Kinutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Mga tugang, still po, Merry Christmas po sa Indogabos. Hanggang pa kita sa, ano rin ang last day of Christmas, sa 3 Kings, ano? Diba? Pero anyway, still po, Merry Christmas pa man giraray. Good morning, tabi sa Indogabos. Oras po sa Pilipinas, 7:41 sa DCGB. Happy New Year! Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Good morning, Pilipinas! Mga Bicolano sa man na partikan mundo. Ini po si Henry M. Depong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Welcome po sa programa ang Anhapot sa DCGB. Kaya po dyan sa luwas, Mega Force Patrol, Kuya Neme Flora sa Technical Department sa Newsroom, News Director Mardela Cruz. Sa Manibela, Boy Mata, siring man po ang Mega Force Patrol, nakapalibot na sa tuyang ngunya na aldaw. Kumusta lamang po ang sa tuyang New Year? Gari marata na po dyan so iba. Gari marata na po dyan so iba. Ta nagralamaw ka so banggi. Nagralamaw tabi ka so banggi. Namatangan ka so banggi. Nagahan. Kumusta kaya ang mga nagkapurutukan dyan sa mga hospital ta? Mga tugang sa satuya tabi na kapalibutan. Duang klase po ang naputukan na yaon dyan sa mga hospital. Ang sarap po. So, kunigwa, pero garo na talaga, garo limitado Pero may report pa ka sa DOH na may naputukan, di ba? Naputukan. Kaya may naputukan sigurado, may naputukan baga. May report na bagang 15, di ba? May naputukan sa sendang mga kamot, mga tugang gamit ang mga firecrackers, Buda may saro pa. Aba ako magkarot. Madagi talaga kan sa tuyang mga padaba ng mga senior citizen. Kaya ngayang salbatana ka. Kung anong yung pigtutura mo dyan Hanggang po kitang 9 o'clock in the morning. Mga tugang sa DCGB, para po sa gustong magpaabot ng reactions, mag-text lang po sa 0928-777-5548, 0966-230-034. Siring man po mga tugang sa, tama ba? Sinabi ko na sa Smart, 0928-777-5548. Sa tuya tabi dyan ng mga kwanapi, mga ano yan, mga texter. Tabi, buda sa tuya na mga nakatutok sa tuyang social media. Mga tugang, pero kung kamo tabi gusto mag-maintenance na maprotehiran ang sa tuya tabi na helang kangatay, dapat po mga tugang, yaon dyan ang Liver Aid Silimarin Capsule. Kung kamo magustong umiwas sa fatty liver disease, alcoholic hepatitis, buda cirrhosis, mahilig kamong mag-inom kay alak, kung magkaon ng taba, pwede po na makatabang sa endo. Sa pagprotehir kang atay, mga tugang ang Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, iyan po may silimarin na hali sa herb. Natural yan, kaya ligtas. Ang silimarin po kan Liver Aid, antioxidant yan na nakapagtataunin proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwede po na mabawasan o pwede po na matabangan ang liver na mapugulan ang paghubag gani. Kaya may bisyo man o dahi, pwede po mga tugang na konsumuhon, inumon oral daw ang Liver Aid Silimarin Capsule. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Alright. Oy, Happy New Year Tabi sa indo. Magpaabot ka mo ki New Year's greetings, pwede po mag-text lang kamo tabi sa mag-upload kamo, mag-text kamo, may papaabutan kamo kay Happy New Year na greetings sa man, mga kung ano yan, sa tuya ng mga kababayan na nag-aantabay ngo yan. Free po yan, pwede kamo na mag-upload. Mag-text sa 0928-777-5548, sa 0966-230-034. Happy New Year ngaya, sabi ni 1214. Salamat pong maray.
sa tuya tabi na mga maratana na ano yan. Tas ako sigurado kung naglamaw taday po ngunyan kilaog sa opisina. Pero sa aga, ha? Igwa tabi mga tugang kilaog sa aga na, ha? Government offices tabi. Kaya magpreparar. Magpreparar tabi ilingon mga tugang kung ano na makalaog na lang sa aga ta halos halabaon baga di. Long weekend, ade. Halabaonon mga tugang ang kwanta ang bakasyon, di ba? Ang bakasyon po sa tuya na palibo. Kaya mas maray na makaprepara kita. Ha, alright. So mga hurang over dyan, dahil natabi yan pagkanon. Okay, may reklamo digdi sa krusada sa tuya na mga parantabay. May text sa kuya digdi, sabi niya, digdi nga ya tabi Henry sa krusada, may posting nga ya digdi. May alat ko na, napindot ko. May poste da tabi sa may krusada sa may simbahan. Napigreklamo na sa Aleco. O pasensya na po ta. Deta ini maipoproseso niya na maipaabot sa Aleco ta dengon yang kilaog sa opisina ninda. Pero yaon tabi sa kwan, yaon tabi sa mga team na naka-duty para sa pag-troubleshoot in kaso kung daing kuryente. Pero dyan da sa krusada sa may kataning kan simbahan sa Purok 3. May simbahan man nga dyan sa krusada. Di ko nariparo inia. Ang simbahan dyan sa krusada, kung hali ka kung hali kang Washington, pagkurbada mo sa tuo, sa walang parte, ang simbahan dyan sa krusada. Dyan da sa may lugar na, igwada dyan kiposte na Purok 3, harani da tabi dyan. Gustong ipasalidahan, tabi, o pakihiling nga daw tabi mga pag-iriba, Joshua, mobil, sa inyo sa mobil. Ining postida dyan sa may simbahan sa krusada sa Purok 3 kung anong klase ka inita. Nagsurat na ngayon katabi kami sa kami sa Aleco. Haloy na. Kaya ipa-follow up na lang sa letter ninda ano. Ining concern kan sa tuya ng mga kababayan. Siguro nahaluyan na kaya nag-text na po sa tuya. Okay? Sige po, salamat ha sa diyan sa krusada tabi ta. Saga may laog na ipaabot ini sa tuya tabi ng mga kababayan diyan po sa kwan, diyan po sa mga pag-iriba, mga kabidbid, diyan po mga tugang sa Albay Electric Cooperative. Okay? Happy New Year everyone. Happy New Year DOH. Sana itaon na ninyo kunya na January ang heyame. Yung mananggal ining health emergency allowance. So, panahon kan COVID-19 ini, may mga lugar pang may nakaka-receive, may mga lugar pa, Ang heya kaya, ang aram bukaan, pig-request yan sa DBM, central office yan, basta sa DBM yan, consenso origin ka, nabawa sa LGU, mapadara ka yan, tabi na request kaya. Iyan sa proseso. Pero ang budget po kan, hali sa department. And I do not know kung ang heya, dapat ko na budgetan nila sa 2025. Dahil kinaka, sa Appropriations Committee na may sabay tabi na, I do not know kung may piding hugutan ka yan. Pero, ikabaga kipigapon ng mga unprogrammed funds. Baka igwa lamang. Haloy na ini, na dahil na itatao talaga 2025 na lamang. Hello? Hello? Good morning po. Opo. Ma'am, good morning. Happy New Year. Opo, ma'am, pakibaba po kilit kang volume kang radyo. Tanagi feedback po. Ay, naputulugod. Makusugon sa feedback. Pakibaba po kilit kan volume kang radyo. Ta medyo medyo makusog tabi sa feedback kung gusto tabi na mag-upload. Yan na heyang yan. Aluyuno na yan. Tama lang nga ni COVID ipa yan. Pigrilisan kang gobyerno bilang benepisyo tabi panahon kang COVID. Ngunyan, Mari ko ta kun iyan natawang ka atensyon na maisabay ko ta sa budget na sa DOH, I do not know. Kung nagibuhan ki paagi yan na maisabay tabi para sa pundo kang Department of Health. I mean kan DBM. DBM yan nahali. So inot kaya. May nag-release na pero so iba dae. Yan na. Kaya alos oral daw. Nagitext sa kuya ini na mga nagahalatabi kang heya na iyan na dapat mailuwas tabi sa
sa tuya na mga kababayan. Alright, o sige po. Happy New Year kay Sir Edgar Barameda. Yes, Happy New Year po, Sir Edgar. Ang samuya tabi na ano yan, dating station manager kan DCGB Edgar Barameda. Yan, Professor Edgar Barameda. Yan ang pangunyan siya sa CBEM. Tabi, Happy New Year tabi, sir. Kumusta si Happy New Year sa imong pamilya, boda si Jane, Happy New Year na lang, ha? Boda, so gabos-gabos na. Parang kailan lang kuya ni ano? Si Sir Edgar, pag nahiling mo, may mga aki ng daraga, ano? Ako may aki naman akong mga soltero, mga purugion pati. Si Sir Edgar may aki man na daraga, mga magayunon pati. Ano nga lang ko? Di lamang nga ako nagkaturo para din ng mga aki mi. Di lamang ko yan yung nagkasarabatan sa mga aki mi dyan sa tinampo. Hello, Migo. Hello, Happy New Year, BP. Happy New Year. New Year sa resolution mo, ano? Ano? Iba man ang New Year sa resolution mo. Okay, mapongka na naman dyan, ha? Ano lamang, Migo? Happy New Year sa imo, buwan sa pamilya. So, yes, BP, hiyang-hiya na. Ano? So, yes, hiyang-hiya na. Iyon na nga, hiyang-hiya. Aluyunod. Ara mo, natadaw yan tanin na taon ang kiatin yung kanakapwesto, ano? Kaya ako amigong Nobel, sa totoo lang, sensitive ako sa totoo sa mga arogan na bagay. Gusto mo sabihin, BP, may tabi. naghahanap, dahil mo lamang may tao yan, dahil mo mataon ang kiatensyon. Di ba? Gusto mo sabihin, papalok, duman na makusog sa itaas. Iyon na nga yan eh. Kasi yun man sa naiyan. Kung before pa, nata siya iba nagkatarawan, sindaday pa. Iyo baga, may nawala. Natatada inurup siya na sabay. Sabi yung tapa na ngaya kulang ki requirements, pero dapat gayod may proseso na kung paano mas mapadali. Sa 2 taon, matulong taon na iyan na COVID na, ano? Kulang pa ang requirement. Ako sailing kumigo, wala na yan. Wala naman. Dahil naman may tao yan. Iyan yung magabi yung pagsasabi na lingawan muna, 2025 na ngunyan. Saling ko, dapat lingawan na. Dahil nakita, move on na. Magkaparakan kita kaya. Magpaparaasa ka kan, malibong lamangan sa payo. Move on. Bata, gari man sana baga pagkamuot. Pag nag-aasa ka, lalo nagkukulog ang dagan mo. Iyo. Garo-aro ka. Iyo. Ang habot mong salbatana ka, iyo. Sarabayon ka na. Gari bagaso, day mo na amatian. Hindi ko man talaga namatian, BP. Actually, sa kuya, istorya man sana sa kuya. Day ko man amatian yan. Talay man ako nag-asa buda, pinaasa. Sa 33 taon ni Agum, di ko naman namatianan. Sa primero, yung gari. Gari pa rin yun, namatian tang dama. Ay, nasa imo. Sige na. Nakulok lamang kita ngunyan. New Year baga. Tama, relax. New Year. Yung para kidit ngunyan ta bata. Dapat magayon ang dating ta New Year. Yo. Correct. Okay. Basta Happy New Year sa Gabos. Sige, Migo. Happy New Year. God bless. God bless. Alright. Thank you. Noel Manalo. Mga tuga. Nga tuyang kauron. Mga konta yan. Alright. Happy New Year, Sir Henry, sa bilog na pamilya. Sa bilog na taga Salugan, Kamaligalbay. Yan. Happy New Year po. At saka, de ba 18 months po yan dapat itaon nila. Halos gari naman sobra na ang paghalat mi. Kaya nga po ang apot mi sa heya, hiyang-hiya na kami. Sa DOH, maray po sunakuana. Iyo, actually, DB man sursubfan ka ni. Ha? Happy New Year po sa Principal Ming si Madam Salve Rimolacio ke asin sa pamilya niya. Happy New Year. Tabi from good morning daw kay Melchor Nacor. Happy New Year po. At saka good morning kay Father Dave Ramoso. Yan, Father Dave, Happy New Year tabi Father Dave Ramoso. Yan.
Salamat tabi amigo. Happy New Year po sa imo. Belated happy birthday Father Dave Bramoso. Yan. Happy New Year po. Alright, sige po. Ang kura paro ko dyan mga tugang sa Tagas, Daraga, Albay. Ini pa lang si Father Dave John, Kuya Nemi. Ngunyan ko lang na discover, nagkapera ko lang kan, nagmisa ni duman sa, sa wake ni Bayaw. Ini pala na si Father Dave, ngunyan ko lang na-discover. Although, nagsimba ako digdipirmi sa St. Rafael, kanyaon siya. Nagsimba ako sa St. Rafael, kanyaon siya. Kompleto dyan, may choir, etc. Ini pala si Father Dave, kung sa kwan, gari one-man army ini. One-man army, si Father Dave pala. Pambira man ang arog ka na kwan tabi, Kuya Nemi na. Maski sulo siya, kaya niyang magbisa. Kaya, de kay pon, ki mga kuro choir, de kay puhan ki mga, alam mo nga may mga mami siya sa konsain, mari sa simbahan, dahil kung naka-ready, di ba? Siya pala, one-man army, de ka lamang gi problema. Dahil choir, siya ang choir. Dahil masimbag, siya ang masimbag kan kwan niya. Dahil pag kuminanta, kanta siya. Yan, di ba? Kaya si Father Dave, mas sulo sana siya minaduman sa misa. Kung siya, siguro sa ibang padi gayon. At deko lang sa ibang padi na didiscover pa. Pero si Father Dave talaga, ibang dating niya talaga. One-man army, Buda, siring man si Father Numan. Yan po sa parokya ni sa Our Lady of Fatima Padre. Morning, Padre. Happy New Year, tabi. Jimmy, nasalita, mga tugang aramon tadaw ang mga buena manong report. Hali dyan sa luwa. Jim, good morning. Happy New Year. Happy New Year, BP. Iguaman giraray ni narehistro sa mga hipatoranin polis na naputukan kaso banggi. Pagsabat kan bagong taon tabi, BP. Nakahuro niya to si Police Captain Elton Dilbalian, Deputy Chief of Police kan Ligaw City PNP Oldo sa Ligaw. Daiki pigtawan kay permiso ang lokal na gobyerno na magkindanin mga paputok. Tayo na nga ni sarong dito na dainin na mabakalan, dainin maputukan. Pero nangyari, sarong 36 anyos na lalaki, kaso banggit, taga-barangay Tastas, Sigunza, Deputy Chief of Police, gari may mga hali sa Metro Manila, may balo na. Pag-uli. Okay. Nakadali digdi sa may dara na pa uli, kaya diyan pinaputok. Kapag banggi, pang pamilya, pang barkada, linuwas, buhay bawang. Buhay bawang sudara. Buhay bawang? Tapos, pinaputok. Pagpaputok ka, sabog suka mo. Paano kan? Yun nabigyan sabi ha? Sa emergency. Baka kuminaon pa siya ki linukay o kaya suman, lalo na. Sa ginubatan man, itinuhog da sa bubulusan, nangyari, minor de edad ang biktima, garilosis da ang tinusok sa garitubo, sinalot duman, pag sa alutan, paano daw nga ningay, dahil ko may describe kung kuhan. Sa Brite, nangarap ka tabda sa pandok. Anong gamit ka ito? Sabi luces. Sabi ka na... Baka kiniski sa pandok. Dayman. Dayman. Nakaraw man sana. Kung sabihon, may something na kunatak kuminalayo sa pandok. Minor man sana. Minor. Minor man sa kanya. Luces. Kung man grabe. Dahil man nagaputok na ni Gen luces, may nailiwanag man sa nabagayan. Ang luces baga, bako pagkuskus yan? Dahil kung ano masabutan, rilingaw no, katong mga akipa ko, naram ko sa nat, 5-star. So pwede, sayo sa na yan, pinay, mga... So may nabiktima manggaray pala, Jim? Manggaray, according in sa record kan police. Police, confirm ini sa mga pulis ining sa ginubatan nakawaro niya to so chief investigator mismo and deputy chief of police. Kamalig negative nakawaro so
Bureau of Fire. Oho. Wala sinda kinamonitor ki naputukan o kung ano. Sa kwan Jimmy, duman sa may kontak ka sa Josefina Belmonte Duran, EPHO Hospital. Pasir nga niya ako. Baka igwadan ki gusto ko maramang kung may nag-akit ng gad kang New Year. Mapasiring ako dumaan ko di Mauran. Mauran ka Kaya sa na, bag. yun na naman Matulak ang na ako. Okay. Oo. So, mga kuniguanin ibinaki nalawag na sa New Year. Oh. Naaramo niya to tapos so mga naputukan. Ayo. Okay. Gapos dinara sa emergency duman sa Josefina Belmonte Duran Hospital pero considered man ang mga kuanin mga minor man lang na Yes. uni siya na medyo na kuanining na putukan kan bawang sa kamot ang tama. Okay. Okay, so yan dahil magirarin na zero. Yan BP, sa to yung mga dagdag na information. By the way, thank pa botan ko kay Happy New Year and thank you so much kay Mr. and Mrs. Kay Prima Dinis Engineer Dinis Nasalita Ligaspe. Agom ni Engineer Ay sagom na Engineer Mer. So, ano magagaw? Kasubangi, pinadaran kaya ako ning kuan Kasubangi. Pinag-text ako na Iyo. sarong nigong pagkao. Si Engineer Dennis Ligaspi. Si Prima Ang naagom pala ni Engineer Dennis ang pangaran ano? Dinis. Paguna ko sunaagom niya sunaagom pangaran niya kan agom niya si Dennis Mananggad pala. Okay. Pakiraya nirero mo. Okay, sige. Happy New Year na. Thank you. Ay, Happy New Year. nag-text na kasabago pa. Kasabanggi pa. Oo. Kasimbag ko garing nya na aga. Dagit? Tama. Oh, bayan kanya ka. May kanya-kanya namang kitang buhay. Tama? Bala may edad na. Sige, bye-bye. Alright. May karaw ko tako yan. Buko ikaraw galing. Tama ka madagitan na. Ang dapat reparahon talaga kan mga reporter, duwa. So, naputukan, kan rebentador mo na sa nag-aki. Ama ko magkaroon. Sinabi sa ko ni Paning Marcos mo, ko itaram sa unde. Aray ko. Hello? Hello, good morning. Ay. Happy New Year sa gamot na Islampan DCGB. Good morning, sir. Happy New Year po. Happy New Year. Opo. Ikaw pa kong bation. Sige po, sir. Sige po. Si Miss Christine Joy Ugmar, Kampulangi, Albay. Yan, oho. Si Franz, taga Malinaw, sa Saribon, taga Bunga, Bakakay. Happy New Year sa Indugabos. Opo. Lalo na po sa imo, idol. Mahong ka. Lalo na pagdadagog ko. Salamat po. Pagdadagog ko sa taga Pag-asa. Latason ta ka dyan na. Ba't nahabog ko pa maglatos kigurang? Happy New Year po sa Indugabos. Happy New Year. Salamat po. Salamat, man. Okay, bye-bye. Ingat po. Ingat. Alright. Good morning sa mga taga-DSWD. Takan sa wake ni brother-in-law, may taga-DSWD akong nagkamirid bidan. Mga taga-DSWD Regional Office. Yan. Mga paradangog ta pala nito. Sa mga taga-BDO, tabi. Naka-office naman ni sister-in-law. Ano nga pod ka yan? Bilas ang apod ka na di. Tasutugang ni Mrs. ang apod ko brother-in-law. Sagom niya na pareho kami abot. Ano apod kaan? Basta bako man ang bako man sister-in-law. Basta may apod ka ni. May apod. Kami rin bidang ko tabi. Salamat ha. Sa mga paradangog tatabi ng mga taga-bangko.
Nagkamirid bidan takan minaging banggi. Happy New Year daw sa gabos na mga parasumba sa Gaisano. Yan. Happy New Year kay Melbourne Mostera. Nakatutok mo niyan, Sir Henry. Salamat po. Si Melbourne Mostera. Good morning. Happy New Year po. Salamat sa pagtutok mga tugang sa tuya na programa. Ngunyan, tabing aldaw nin Miyerkules, New Year's Day. Happy New Year po sa mga nasa biyahe ngunyan. O ingat ka mo ha sa mga nagbabiyahe ngunyan. Tabi sa tuya, tabi na palibot na medyo mauran. Mahal nas, pag mauran, mahal nas tabi ang tinampo. Dulo yan baga na so haralapad ang guma. Pag halapad ang guma mo, tapos may tubig sa tinampo, ay nako, minakwan yan. Garo minakwan yan, garo minalataw sa tubig. Kaya yung man ang disbentay, pag halapad ang guma kang auto na, ano yan, pag matmauran. Hello, good morning. Good morning po. Good morning. Happy New Year, sir. Happy New Year, ma'am. Pag-wish po ng Bahado family. Opo, salamat po, ma'am. Kumusta po kamo? Oy, may aki. Aki mo po yan? Yes po. Opo, pero pong aki nindo. Tulo po, nagadan sa saro. Ay, pangyari sa maamak ka, kay Rakman. Anyway, Happy New Year po. Idol mi po ikatang Bahado family po. Ay, salamat pong maray. Salamat po. Pansa na, magdangog sana ka mo permi. Okay, maugmahon na po ko. And then, pag-ibo na idol, basta importante, magdangog sana ka mo permi. Yo. Yes po. Salamat Buda, po. isabay mo ako sa pangaji na di ako makaiwas ako sa ano manatokso sa buhay. Ha? Ano po. Okay. Opo. Salamat po. Happy New Year. Okay po. Salamat din po. Salamat. Bye-bye. Habo ka kaya ako yan na idol ta ka nga. Habo ko ka. Gusto ko nga. Taramon mo sa naki. Love ta ka. Father Jerry Lagata. Maray na aga tabi. Father Jerry. Kumusta amigo? Ang kura paro ko tabi dyan sa Jovillar Albay. Yan. Father Jerry. Sabi niya Merry Christmas and a Happy New Year. Salamat amigo. Mabuhay tabi Father Jerry. Hello. Igo, Yes. Morning. good morning. Happy New Year. Happy New Year sa pamilya mo tapos sa bumis at galing si JB. Opo. Salamat, bossing. Irot, Migo. Ah? Irot, Nata. may pinagkaabalahan overseas. Gary. Oh. Good. Mana ka sako? Ayun na, yun. Ako. Amakamakon mo yan, so tarong caller mo Oh. na narisa ka na naman sa taga-pag-asa. Ano? Oo, so sarong caller mo, Ano? lalo na pag nagko-call ka sa pag-asa. Yung nga, namalisyan ako Oo, wait ko. Nata, maraot na. Hindi nyo nang nakakamalisyan, Migo. Nata, maraot migo na. Baka urila. Sabi mo, parintis mo ito. Kamidbid mo lang, kamidbid mo. Baka man maraot baga. So tinamo ba sa kong pangaran? Pig-search ko baga. Yung manang lahi pala silang mga magayon. Ay, sus ko, Migo. Certified. Oh, see? Oh. Oo. Kaya yung mananggad pala. Hindi man ako bako man mga maray na ay na Oh, kaya nakamalis so. Utunganing so taga DSWD na duman sa Borol kang Nibayaw. Sabi sa bayaw mo. kuya, ngaya, Did man. kini sabi sa ko, ngaya, kumusta ngaya sir so, taga pag-asa? Salamat. Okay. Migo, ano kaya yan, Migo? Dako lang pamilya yan, digdi sa ligaw. O, mga migdidong ko yan. Aya, very good. Okay. Pakikumusta mo ako pare ha? Kumusta mo ako, yo? Awin yun, pero Okay. may pag nagilingan kami. Okay, Ayun, okay, oo. okay, May sarap okay. pa yan, so nag-office na sa LDC sa Pulangge. Yan. Yo. Okay. Sige, Migo. Salamat, Migo. Mabuhay. Alright. Bye-bye. Ituloy mga tugang ang paglilingkod bayan kan DCGB sa programa nga napot Bicol Regional Hospital. Sandali lang. Standby muna, Joshua. Ay, tao ni si Joker. Gari may istorya ini. Hello? VP, Yes. Happy New Year. Morning. Happy New Year, amigo. Tawan pagkatabing first joke of the year. Sige daw. So abot mo ka sa bago kung abot ka mo sa pamilya. Abot sa pamilya o Anabot ka, tama sasabi mo, kung maray sa imo, bilas. bilas. Pero kung
garit-garitan sa imo, malas. Latoson ta kay salbatan. Happy New Year! Happy New Year, amigo. Salbatan ang joke. Nang dali. Kung garit-garit talaga po. Salbatan ang joker. Then katultuli bata bagong taon. Mientras tanto, ang Bicol Regional Hospital and Medical Center nakapagtala po nin 12 si Kuya Nemi 12 naputukan 7 sa mga ini biktima nin paputok kasubanggi. May idinalagan palang kasubangging 7 na naputukan. Joshua Biro, ano nangyari? Go! Yes, Bipe, good morning. Good morning sa mga parangkabay. Sundo niya na agang maliwanag na may tighatod pang pasyente. Biktima ni na paputok. Sa record kan Bicol Regional Hospital and Medical Center. Kaso banggi sa pagpunta sa banggi, sundo niya na pagkaada sa pagsabat kan na bagong taon 2025. Itong mga pasyente ang dinaradig sa emergency room para akomodaron tawanganin magkakanig ng atensyon na medikal matapos na maputukan. Ang mga ini biktima nin duwang tamo, biktima rin 5-star. May naputukan nin tigapod na skyrocket. May naputukan nin tigapod na bawang. May biktima rin kritis, may biktima rin whistle bomb. Bako bawal ang whistle bomb? Buda na bawang naan? Ang aram kong bawal, uning bawang. Bawang, hindi ba? Bawang? Oho. An pwede dyan? So, sibulyas? Ang gusto ko tan sibulyas, pero ang bawang, bawal. Bawal ang sibuyas sa mga lalaki. Oo. Ngunyan? Ngunyan, ang kinamarayan sa nagtarman dito, pasusog sa konfirmasyon kanao dito ng ospital, sa pagkitagugang tango niya na pagkakalanin sa kudindi, ining 7 pasyenteng dinara sa banggi sundo niya na pagkaaga, gabos naman ini nakauli, with no severe case and no amputation. Dahil pinutulan? Karaklan sa ini, mga lupnos lang tabi dito yan rin. Pero sa record ka na ospital, total nindang bilang kan mga pasyenteng dinara biktima ni paputok sagud sa mag-cut off ka sa bagong alas 7. 12. Kabilang sa 12 na ni BP Henry. Ang sarong 10 anyos na aki residente. So nakuha ko ng impormasyon sa DOH kay Madam Julian Granadino. May saro kayang biktima ni na paputok taga Bagakay kan Legazpi 10 anyos. Na nagkapurutulan kan 5 buramoy sa iyang walang kamot. Ito na gulpi? Dahil ito sa buga. No, yung pigasabi ta. Sa nakaaging aldaw bago pa magsabat kan bagong taon. 10 anyos, ha? Kaya nahirap si Madam Granadino. Imagine nga 10 years old. Yun ito sa mangyayaring disability nga. Nagdararound siya kung sa magurang dahil sa buga. Si Sen nagpaputok? So, aki. Siya mismo? Oho. Anong itsura, Joshua, kang buga? Ang buga, so, improvise ka ng bagay ni BP Henry. Anong itsura ka? Dati gibo sa kawayan. Ngunyan baga, pigigibo. Pigasuro-suro po ng mga lata. Kundi, pigaso PVC pipe. Pigasurihan yan kay thinner. Tapos may clicker baga kay lighter para mag-create spot. Tapos yun ang minasabog. Anong balakaan? Wala man yan dito kibala. Awara? So, ano lang pala. So, alam ba, PVC pipe baga, nalaba. Tapos kisa ganyan yung kigari clicker, dito sa may dulo. Kunyan, may luiya na i-sprayhan mo kay thinner. Okay. Tapos paka-spray mo, kaluon mo. Tapos, pinutin mo na itong clicker. O kaya, sasabritan mo kay, so mag-create spot. Makakasabog yan. Ay, tang-aram ko kaya na buga. Primero, pwede ang pipe o yan na plastic, ano yan? PVC. So pipeline, PVC. Ano ba, ang gigibo? So, battle na sinusurugpon. Tapos, paminsan, so, garitubo. Oo. Pwede nga ng botelya actually. Pwede nga lata. Lata.
Minaputok pala niyan? Ilasabog yan dipinin na makusog dipindi sa pagkadakula kan Oo. buga. Nya kung tamaan so guramoy mo daw, so guramoy kan aki. Ang description niya ni Madam Grandino, Madam Julian Grandino Paswapo, so pakipag-orog ko sa iya. So, mga guramoy kan sa iyang walang kamot, na wash out, Ubos. naubos. Ayun na ito. Hanggang mananggal pagurang niya. Dara niya ito. So, nurse tigil sa hospital kung kumusta so sitwasyon kan aki. Sigun sa ito so medyo dakula so tama BP nakaseryoso na Oo. na-admit digdi sa hospital. Dahil ko lang masiguro ngayon sir kung luwas na. Pero ito so medyo nagaloy-hali digdi sa hospital ta amputated siya. Oo, tas siyempre puputulong sa mga guramoy ka ito. Oo, amputated sa mga guramoy. Ay, nako. Okay. Mhm. Pero so far pa BP yun yung pinakaseryosong tama. Oo. Dose total na pasyente, biktima ng paputok, 7, kaso bagong maagahon, sundo mo niya na maliwanag ng pagkaga. Oh, okay. 7 so latest, ano? 7 sa latest BP, kapos naman naka-uli. Oo. Diyan sa delivery room, dahil kinadarang naputukan? Ay, dahil kinadarang, ano yun eh? Nag-aki? Kasubanggi, mga bandang 11:45, may uminabot na ambulansya. Sabi ko, 1-0, biktima niya ko garonin paputok. Sabi kang Gwardiya, iba man nga sir, so inagyan ka ng ambulansya, naglisngi nga ya, maaki nga ya ito. Kaya nga ni. Nainot na, Okay. 2 months ago. Okay. Okay po. Kaya ba sa agom? Iyan kaya, may mga kwan ba kaya, may mga pamahiin man baga na ngayon. So ina, pigbabar, at kas mas sa Manila, pigbabarita yan. Yeah, so inaki na 12:01. Oo. Yan. Siya ang inaki na ang birthday niya is January 1, 2025. 12:01, 12:02, yan mga aki na yan. Liluwas yan dyan sa delivery room. Diba? Mm-hmm. Okay. Okay, tabi BP, 12, gabos-gabos, 7 so latest. Kasi bagong magaon sundo mo niya na amay na pagkaaga. Live digdi sa BRHMC, Joshua Pino, BCGB. Thank you, Joshua. Yan tabi mga tugang ang sumada kan pangyari po dyan sa BRHMC. Mga nabiktimanin paputok, nailing muna ito. Aki na sinabugan kan buga. Di ubo suguramoy niya. Habang buhay mananggad ko yan, imiradaraw niyan sa buhay niya na pag nahiling niya ito, biktima siya kang buga pagsabat ka New Year. Irak man ano. Di paano ka? Yung kaugmahan din, nagkagustuhan niya sen. Kasulod mo kanta, ginusto ninda yan eh. Ha? Diba? Ginusto ninda yan, kaya po, yan po ang sitwasyon. Alright, o sige, sandali lang, may mga reaction pa tayo. Good morning, Happy New Year po, Kuya Hen. Load ko po, Kasubanggi. Ay, di pa kinagabot sa load. I-follow up ko kay Shara. Tabi, baka nalingawan. Pero forwarded na po ini para sa load Kasubanggi. Maski buyong maski buyong spa nakamonitor sina Esis Navera, Ingoy Nimo ng Purok 4, Tinago, Kamaligalbay. Happy New Year po sa mga taga Tinago, mga tugang, Darag, Kamaligalbay. Alright, sige. Ang kanta ko pala, good, para may, para sa Banggi, pangyari. Alright, sige po, sandali lang. Henry, good morning. Good morning kay Father Jerry Lagata Giraray, ang kura paro ko tabi dyan sa Jubilar Albay. Father Jerry Marinaga. Happy New Year po sa Familia Lirios. Yan, Happy New Year daw. Sir, ano yan? Good morning, Tabi. Happy New Year. Sige po. Wara pa po si Heya may aluyon. Yun na nga ni. Kaso bago baga, diniskutir ko na ini. Garoday man gikwa? Garoday man gikwa na? Dahil kinagmamakulog inya baga sabi ka naroon naman ko sinabi ni kang DBM na usayon tampundukan from DBM. Hindi kung paano piguhurunan iyan kan DOH sabi para mapakusog ang
ang proseso kan pagtulong taon. Ako sa iling ko, din na po kita kan mag-asa. Di na kamukan mag-asa. Garo din naman may tatao yan talaga na bagay na yan. Haliyo no na. Pigparliman-lima na tabi. Garo din na yan. Hello? Hello po, sir. Good morning. Happy New Year po. Ano po, sir? Binabati ko po, sir. Buong staff ng DCGD. Yes, salamat po. Tapos, sir, pabati naman po sa Family Nation. Aha. Dito po sa Inarado. Inarado Daraga. Opo. Yes. Salamat, sir. Happy New Year po. Sir, salamat din po. Okay, mabuhay. Po. Okay, bye-bye. Happy New Year, tabi, sa gabos na mga taga Inarado Daraga Albay. Yan, ha, mga taga Inarado. Yan, Daraga Albay. Kamu tabi dyan sa, dako-dakong mga kuwan na, may mga, may mga parantabay ako dyan sa Inarado talaga. Buda may kaklase nga na ako dyan sa graduate school na taga Inarado Daraga Albay. Okay, sige po, sandali lang. Saro pa, Happy New Year po sa Familia Barrias Can. Bunga Bakakay Albay. Sige po. Salamat tabi sa Indo. Tita Marie Honrado. Oy, Tita Marie. Happy New Year po, Tita Marie Honrado. Buda kay kay Busing. Happy birthday tabi dyan sa Indo, ha? At saka salamat po, Tita Marie, sa mga tabang sa DCGB. Mga suporta sa mga naghaharagad kay mga tabang digdi tabi para po sa tuya tabi na kwan, sa tuyang mga advokasya. Yan. Tabi, mabuhay kamong duwa, magagom. Good morning po, Sir Henry Maceda, pakigreet po sa Rongasaho and Ibanez family, ang nagmamahal yung anak, Babylit. Yan. Sige, okay na. Wala na. O gari nabasa ko nagabos ini bago kita mag-shift mga tugang sa tuyang discussion ngo niya na pagkaaga. Tabi sa tuya na programa. Good morning kay Bishop Joel Bailon. Happy New A blessed solemnity of Mary, Mother of God. May your New Year be full of hope. Yan. Salamat po. Bishop Bong. Yan. Alright, sandali ta. Nagpaabot nin siring man tabi yan sa tuyang obispo, mga tugang kang Diocese of Legazpi. Yan, salamaton tabi. Yan, Bishop Joel Bailon. Happy New Year tabi sa ngunyang baga. Siguro mga maka next week on this week ta. Karon ta daw si Bishop regarding sa ano nga nito speak lunch na sa year of ano nga nito? Speak post tabaga buda pig over ta sa radyo. So pig lansar sa diocese. Na pig news ni Jenny, karon ta ka na year of malingawon talaga ako. Basta yun na po yan. Tangani na makwanta ano ang direction. May mga may mga direction halimbawa ngayaan mga LGUs, yan sa tuyang simbahan, yan ha. Happy New Year tabi Bishop Bong Bailon. Sige po, salamaton. Okay namin sa a blessed solemnity of Mary, Mother of God. Okay, bueno. Sige po, sandali lang another reaction from our listeners. Happy New Year po sa Gabos. Sa Gabos. Kay Ems ng Lapu-Lapu. Yan, ha? Kay, Year of Stewardship. Yan. Tabi, Una sa Kwan Bagaso sa Jubilee Year. Diba? Jubilee Year. Nailing ko si Pope, nailing ko si Pope Francis sa Vatican. Binukasan sa masaro sa mga holy doors. Lumantabi sa pag-asa. Sa Vatican. Alright, sige. Good morning sa mga taga Lapu-Lapu Albay. Ano yun yung pinadrama sa akong mga pencil? Ano yun Anong sabihin kayo? Pinadrama mo mga lapis,
buga, inang buga, ini oh. Talaga? Ay, paguna ko mga lapis. Paguna ko crayola. Paguna ko mga crayons. Salbatana, mga buga, pala nini. Nangyari. Nakakuan kaya, naka wide shot, pagka picture, paguna ko, sarada yun ng mga crayola. Buga. Pangyayari sa maoraro. Yan, alright, magbabalik po an hapot, mga tugang. Makalipas lang kan mga patalastas. 8:25 sa Pilipinas. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon, dai mo maikumpara. Kung ang hururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, dai diyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang dai niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon, tatao makitaw, talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba, ang albaysi. Governor Rex Lagman, maaasahan. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ito, ligtas sa puso ko. Madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan. Maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran. Kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog basta sa pag-asenso. May konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo. Dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na. Serbisyo ko, ito ang totoo. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Drink responsibly. Siring kan mga bagyong minalaog sa tuya, ang pag-abot kang Pasko, daita man mapupugulan. Kaya maski anong mangyari, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ngunya nakapaskuhan, I know times are tough for most of us. Financially, physically, mentally, emotionally. Pero anuman ang satuyang sitwasyon, lugod na daita malingawan ang tunay na rason kan selebrasyon. Christmas is about hope, new beginning, new chance, and for some, Christmas is about starting over again. Anuman ang kahulugan kang Pasko sa tuya, lugod na magkasararo ang satuyang mga puso na isilibrar ang Pasko na pano ning pasasalamat sa mga regalo na tinao sa tuya kang kagurangnan. The gift of life, the gift of health, the gift of family, the gift of relationship and friendship, and all the things money cannot buy. Sa ngaran kang bilugming pamilya, asin kang provincial government of Albay family, ini po si Ate Glenda Ong Bungaw, minapaabot sa lambang pamilyang Albayano ning makahulugang Pasko, asin mapusong bagong taon sa Gabos. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available sa GCash, Maya at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2024. Promo permit GLDD number 20240758, 20241646, 20240757, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. Heroes, laughs and cheers, we're oh so near, so don't you ever fear. Many years have gone, but we're still here for everyone. Shotgun a merry way to our favorite spot for the holiday with your LCC.
sa Ligaspi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, Sararo kita Ismail, always na Ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po, madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Anhapot sa DZGB. Kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Yes. Okay, thank you po, baby girl. Oh, she's... Itong boses niya, gari maray man ano. Alright. Okay. Okay, sige po. Good morning, Henry. Good morning, Happy New Year. Pakigreet po mga taga-barangay Kulyat, Daraga, Albay. All right. Sige. Good morning, Henry. Pakigreet po Happy New Year sa mga Llaneta family dyan sa Baskaran, Daraga, Albay. Jubilee year po. Yes, salamat po. Yung manang tama ka, Jubilee year. All right. Now, kami po, until now, naghahanap tabi kami kay field reporter. Kaya lang, nadidipisilan talaga kami maghanap. Siring man ka ng experience kanibang mga radio stations hindi po sa Ligaspi. Nadidipisilan kami maghanap kay mga new talents po sa broadcast. Ngunyan lugod ko yan nakadakol na kan mga eskwelahan na may broadcasting, journalism, communication. Ngunyan lugod, madipisilo na maghanap kay materyales para sa broadcast. May mako akaman, bako man seryoso. Kung hay lugod so inaradalan mga tugang so communication, ilugod na mapagkalo na maghanap mga tugang kay materyales na para sa broadcast. Kaya kami po naghahanap tabi kami kay field reporter, no. Takonday po kami makakuha si Angel, ibubugta ko diyan sa Daraga. Buda si Shara. Akit maglawag si Shara. Naghahanap po kami kay field reporter sa totoo lang. Until nakulang po kami kay Saro. Gari baka pwedeng lalaki. Ano? O pwede man na babae, gari, so lalaki ho ng isip. Karaw lang. Importante po, love niya ang trabaho niya. No? Mas maray ko ngayon lalaki. Tadakul na kaming babae sa DCGB. Dakulo na tabi kaming babae. Kanso partita nga ni Kuya Nemi dakulo na palang kibabae sa DCGB. Ano? Dakulo na. Dati limitado ang babae. Medinig niya, dakulo na po kaming babae. Dakulo na kaming babae. Gari sa lang term na, dakulo na kaming babae. Dakulo na kaming empleyado na babae. Lalaki naman po, i-assign mo dyan tabi sa Daraga. O kataara mo, nag-reshuffle yan, pwede man na taga-Albay District. Kaya assign mo ka sa Albay District o kung ano. Ano yan, taga-Ligaspi. No? Mas maray po kung taga-Daraga, taga-Ligaspi, or taga-Albay. Tangari na dahil na divisilan. O maringat si Joshua ano yan, na nalabyaman sa trabaho niya. O yan po, na maski ang taga malilipot, yan po digdi sa Ligaspi, naghahanap kay Staran para maka-atab, no? Dapat po tatao magmatang atab. Alas 4:30, dapat mata na. Naghahanda ka na sa luwas. May ghost. Tapos tatao tabi, pagtatao, magsunod kay instruction. Number 1, yan. Tapos Kuya Nemi, mahigos. Ikadua, tabi, mahigos. Ikatulo, mahigos sununon. Ikapat, mahigos sununon. Yan. Ikatulo, sunod, dapat po may disiplina. Maski pursigido ka, may disiplina ka, buda may respeto ka sa komunidad. Sunod, tabi, tatao ka magsabot ki instruction.
Tatao ka magsunod sa instruction. Diba? Takon day ka tatao magsulod sa instruction, day mo nasasabutan ng instruction, tapos matango ka sana. Yun na nga, day mo nasabutan, day ka magkakaigwa ki, maray na resulta kan sa imong trabaho. Buda, masinunod. Masinunod tabi sa mga simple, mga pulisiya kan kumpanya. Iya po, yan tabi Mag-apply lang, i-address tabi kay EVP Glenn Barcelon, sa mo yung current station manager sa DCGB, sa po ninda, sa mo i-address. Kung lalaki Ulitong ko lang mas maray kung taga Daraga, taga Legazpi, or taga Albay District. No? Pero kung taga may distansya ka, dapat may willingness ka po na mag-star digdis sa segundo distrito, o sa Daraga, Legazpi, or sa Albay. Aro kay Joshua, nag-agapong ki boarding house digdis sa Legazpi. Kaya nakakabuelo siya. Pag may boarding house baga kuya ni, may nakakabuelo ka, di ba? Nakakabuelo ka na maghanap ki report. Buda, mo siya tabay, nagbibirisita sa iya, sa boarding house niya, na mga amigo. Kaya kuan siya, magmaon siya, nadakon siyang nabing barkang. Pigibisita siya sa mga boarding house niya. Iya po, yan tabi kaya puan mi tabi ki saro. Aloy na kami ka nagaanap, in bigalat-alat mi ngani na, baka igwa ki mga intern, no? Actually, ang karaklan mi digding tawo, hali po sa internship. Kinuami after kang internship. Buda, lastly pala, pangkabuan na pigiiling tabi, ano gali? Ako mahilig ako sa ugali. Yan. Maski matali unununun ka, iba man ang ugali mo, dahil may problema kita dyan. Mga 10% sana ang tali. Buda ang skills. Tang skill, natuturuan po yan. Ang 90% tabi, ugali. Ang behavior ng tao. Kung paano ka makipagsabayan sa mga empleyado. Buda, mismong ang ugali ng tao. Tang broadcasting skill po, natitraining yan, nade-develop yan. Maski yan inadalan mo, mas maray kung inadalan mo yan. Pero pag nade-develop po yan. Okay? Mas maray po kung mas matali sa mo. Tako, bako man ako matali. Medyo maluya man ako. So, mas matali pa sa ko. Mas maray nga ng mga matali ko yan, Nemi. Na marayan ugali. Yan. Arag po yan kaya. Mas maray kon mga matali na marayan ugali or bago man matali onon, basta importante po, may commitment sa trabaho. May commitment tabi sa trabaho. Yan po, yan tabi ang kwantabi. Idigdi po ang sa Daraga Legazpi assign kaurong ko nga sa ibang mga station manager digdi po sa Legazpi, mga ibang mga radio stations. Pareho pala. Ang problema kuya Nemi, kulang naman kay mga materialis talaga. Okay? Happy New Year sa Monforte family. Garcia Morano from Boynor Clemenya family. Grabe adi. Sa mga Monforte diyan kay Uncle Nol, Auntie Connie, Monforte family tabi mga Garcia, Morano, tabi hali kay Boynor Clemenya and family. Kiri baga so mga artista ngonya na duwa Katniel. Katniel. Ano pa ito? So partner ni Kat ngonya na bago? Catherine. Partner niyang kalab team niya ngunyan si Alden. Gary, Alniel. Alniel. Alden, Catherine. Ini man, Boynor. Good morning, tabi. Uncle Boy mo na kay Antinor. FPG and Susan Roses ng TV. Yan. Hello? Hello, good morning, Sir Henry. Ay, Happy New Year! Happy New Year! Kumusta? Okay lang. Kumusta ang 42 na? Ay, 40. Big broadcast talaga, di? Oy, Happy New Year! Nabis ko daw ika. Ikaw man, Sir Henry, susko. Bata di ako nakaduman kang 23. Bas, iyo nga. And importante, nagapud ka ngunya na aga. Napaugmama ang New Year ko. Ay, tas grabe. Oy, Sir Henry, bation ko lang po si dati mong teacher, si Ma'am Sonia Labanda. Oo. Opo, happy birthday. Ay, birthday ngunya ni Ma'am Sonia? Iyo po. Ay, pangyari sa mga baka. Pero na sila mga 81 na 82.
Mga 34. Gari sala ka man, gari mga 35 gayo. Mga 30, gari 35 man gayo. Ma'am Sonia Labanda. Buda sa husband niya. Good morning kay sa husband niya. Opo. Birthday Kay, pa kay Sir Romy. Kung sabihon, si Ma'am Sonia, inaki, New Year nang gadadi. Blessing talaga. Ano po? Oh, New Year. Di ko Bagong sabihon, alibaw ngayon, mabakta kita ki 9 months. Anong taon, anong bulan? December, November, October, September. Anong bulan ko yan, Eme? Marso? March. Gusto sabihin, si Ma'am Sonia, nabilog ang sa iyang lawas, March 1. Ay, hindi. 9 months magamabaktra. Nag-backtrack talaga, Adi. Kukunuton ako ni Ma'am Sonia kani pag nailik ka kayang sarawayon ka. Basta di mo lamang tigpapasyaran. At ayo nga ni dako basta na ta birthday niya pala mo niya na di. Iyo po. Opo. Basta na ta Sige na. pag may oras ako lakaw-lakawang ko si Ma'am. Yeah, bako neighbor mo ini. Iyo, pag bago ka kay ma'am, di mo na sa muya. O di say mo muna ako madyan. Tapos iba nang takanan sana. Nigo daw ka si Cha Maria lamang niya game mapais pag naghapit ako diyan. Pag nagdigdig ka, may bihon. Ay wow. Taram ko, favorite mo ba yan, Sir Iyo na Henry? nga di. I-chat ka pag badyan ako. Taka ni maghanda kang bihon iyo. Siyempre, sige. Iyo ta. Buda baka tama na nga hurun tataba kasi si Uboy makamali siya. Ay. Sir Henry, yun na inis mo, madadagos na sa pagkapita. Garo iyo. Iyo. Kita Henry, Happy New Year. Opo, Happy New Year, Ate Kayen. Bye-bye. Ingat. Opo. Alright. Mga friendship natin yan. Mga friendship natin dyan sa... Dumiyang ka mo sa Kwan, sa Pacific Mall. Yaon yan si Ate Kayen. Dahil iba dyan na magayon na babae sa pen shop, hanapon nindo. Diyan ka mo bumakal. Dahil ibang magayon niya na babae na maputi na babae. Na medyo takdag naman sa kalendaryo. Pero siya, pag nailing mo Kuya Neme, ganyan man sa lang kutis niya mga 21 years old. Mga 21 years old ang kutis ni Ate Kayen. May tattoo pati. Ganyan sa tattoo ka na nailing. Pero sa braso ganyan dito. Sa braso. Ma'am Sonia Labanda, happy birthday po sa imo. Madam, di ako nakakadyan sa imo. Pasensya ka na po ta. Basta na, kanso ito nga ning Teachers Month. Nag-isip po ta ako mag-apit sa imo. Kundi, totoo lang Kuya Neme. Gara ako nga, pundong ko lang mga extracurricular ko. Anugad pa, matapos kita digdig mga alas 4, mga alas 5, igapang mga kuwan muna. Ako gari gusto ko naman mag-relax. Yan na 2025. Awas na ako sa mga ibang involvement ko sa mga organisasyon. Dakulong kaya akong kinaintrahan ng mga organisasyon. Gari mabawas-bawas naman ako. Tagari kulangon ang aldaw ko. Ang Sunday ko nga ni mga tugang, haliputo na sa ang Sunday ko. Pagkaaga, malaba, tulong oras. Mabalaybay, sarong oras. Pakabalaybay, kung umuran, masulit ka sa lawgang arong. Kung uminit, pagkahapon naman, makuha ka, matipig pa. Pagkatipiga, diretso ka pa maplansya. Haliputo na. Ma'am Sonia, happy birthday po sa imo. Ma'am Sonia Labanda. Teacher ko ang Kuya Neme kang grade 1. Teacher ko ang grade 1 yan si Ma'am Sonia duman sa Makalaya Elementary School. Yan. Are, teacher ko yan. Ma'am Sonia, deko na lang gawan si Ma'am Sonia. May kuwan sa Kuya. Gawan sa Kuya, kikuan Kuya Neme. Ang award niya sa Kuya, most punctual. Yan. Pero may kuwatab talaga ta. Arayo ng bulod me, sarong. At sabon ako kan. Tapos, iga akong award sa iya na best in math. Uy, Kuya Neme ha. Best in math ako kang grade 1. Alay kay Ma'am Sonia. Tapos, gari fourth honors ako eh. Still the same. Pang-apat. Proud na ako ka ano. At pang-apat. At di ba? Oo. Pang-apat. Magkaugmaon na baga. Pagkatapos kang so closing sa eskwelahan. Pag uli mabuno ki urig.
ma-blow out, may honor. Good morning, Ma'am Sonia. Happy birthday po sa imo, ha? Enjoy po. Ang totoo, sabi kan texter ta, totoo dapat ugali talaga. Ang talo. Tanggapon, talo, digdi sa humapon, duwa na bagaang, kariguan man. Sige. Alright. Happy New Year po kay Maria Aiza. Happy New Year. Reporter number 1. Ang reporter number 1 Marites, di Publico Henyo. Datusod ko yun. Good morning, Happy New Year po. Good morning po sa family Marciliana and Leron family and Mama Deling Marciliana, pirming nagmamati sa DCGB. Thank you po, Sir Henry. Good morning. Bitbit mo ini Shara. Si Deling Marciliana. Bitbit mo ini. Ha? Tugang mo? Ha? Tuga. Tiya. Ano? Tita. Ano? Basta, Leron baga, Leron family, Diling Marciliana. Baka may kantang Diling. Lola. So, Deling. Baka may kanta ka na, kuan? Hello, good morning. Migo. Yes. Ako kaya baga gusto mag-apply dyan. Bumala akong tanggapon. Sabi mo, overqualified ako. Yun na nga Buda, tagaligaw ka. Dawang problema kayan ta. Si mama magkatagapawa. O lakul mga akong tinsan dyan. Garo na iling kumanan sa imong kundi garo na ka na sobrang ka naman garo ako ka naman dapat reporter. Anong dapat ako? Dapat sa imo gari ang kwan sa imo gari pag nag-retire ko kay magsalida. Ako mata, may experience pa ba kita digdi sa dati sa Ligaw? So ano ligdi? Community radio. Gari man ang busis mo Ay, bako man sa pag-ano yun bako man baga sa pag-ambog. Ito baga, amigo, FM station baga ito? So, gari maray man ang busis mo. Nagdi-DJ ako kayo ito? Nagdi-DJ ka? It's right ako? Sige daw, testingon ta ka daw mo niya. Gusto mo testingon ta ka? Kailan ako ni Jimmy, takang naramdaman mo sa Bibid ka ni Jimmy? Jimmy, iyo ba karoon si Jimmy, nung nagpo-programa si the late Joeliana baga? Ko ang katandim kayo ito pag nagpo-programa. Ikang katandem? Dalit Joey? I see. Gusto sabihin, medyo kang ka, medyo maisog ka man. Bako man. Nag-news gaga, tapos nag-news right ako kayo ito baga ka. Under ba kami? Under MDC ba kami? Anong pigkabalan mo niyan? May salit na pinagkakabalahan na negosyo ka. Sabi ko ba sa ito? Pero ang edad mo? Si Jimmy, Pero ang edad mo? Edad kita In-interview ng Edrit. Basta sige. Yung man ang istorya ko. Ayun pala na din. Kung anong edad mo, yun man ang edad ko. Okay, salamat Migo. Happy New Year. Happy New Year. Sige po. Bye-bye. Alright. Sige. Report tayo. Hali po dyan sa luwas. Kasabay mga tugang si Jimmy Nasalita. Sa mga bareta. Sa morning. Saan hapot ngunyan pong aldaw. Jim. Jim. Yes, Bibi. Maray na aga sa mga baranta. Bayaw na ako digdi sa Josepina. Belmonte Duran Hospital. Kung saan nakuha na niya to ang official na record. Duplicated ini o double pag validate niya to kana mga informasyon manungod sa naputukan kaso banggi pasado digdi sa operation center ta centralize manan pagpaluwas ki informasyon digdi ta BBP nakahuron niya to an in charge digdi si Mr. Eli Eli Pisebre bago mag alas 12 kaso banggi sa kupenikan 2024 December 31 and after paglaog-lakan alas 12 onward may duwa naman na
na naputukan. So nabarita niya to kasubago sa banwaan kan ginubatan luwa. So medyo malain so kamugtakan. So nabarita niya tong sa sa barangay Bubulusan, 36 years old. Refer diyan sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital BP. Naputukan sa pulis bawang. So bawang garon apod ka to. Dinara dyan sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital, and siguro kasabay na ini sa report ni Joshua na kasubago na pito. Baka kasabay na ini. Sa kamot na ini medyo malain so kamugtakan an kamot kay ni was na busi dahilan kay itong pagsabog kan firecracker na sinubsuban ka subanggi. Iyon Pagkatapos iguanin sa Trabisia, sa barangay Trabisia, minor man an diamond binanggit basta minor. Sandali. Ini binugtak Sukwitis, BP, Sukwitis linaog sa tubo. Kwitis linaog sa tubo, tapos paglaog ka, itong tubo pala, may laog na dahil puminos ka na 5 star. Paglaog kan kwitis, siyempre, may spark ito. Scoop ko, siyempre. Ang problema, pagkalaogan kan kwitis, ay nagkakarap katab. Sinirip. No. Labing di malas. Dahil niya isin, igwa dumanin dahil puminutok na 5 star. Pagwagay, naupos na so nako. Si Ripon. Matas, tinamaan. Ngunya, kumusta sa mata niya? Sabi, okay man, bako man masyado. Nakalaog gani, dahil man sa tubo gani, kumbaga, puskat masyado man sa tubo, dahil man mawagas sa tubo na. Salbatana, di. Curious maray kay Jackie. Sinirip. Sabay sabog na kankuhan. Ay, madam, good morning. Sabog, mata so tinamaan. Lenso sa ligaw naman, sa tas-tas. Makaulo ko ng tao talaga. Imagine na, bibugtak mo sa kwita sa tubo. Tapos, may laog na rebentador. Kanay nagputok, sinirip mo. Sa Saro man sa Bilyar. Saro sa Bilyar, 11 years old, lalaki. Anak kadali man sa iya sa kamot. Buga. So improvise na buga. So report ni Joshua, may tinama diyan sa Saro sa Ligaspi sa baga kay dito. 10 anyos ang gamit kibuga. No, narada siguro moy sa wala. Nabit na kamo. Saka. Yun nga suminirip. Medyo okay man gayud ta. Duminulag nga ni da. Pagkasirip? Siyempre, nanirip ka na ka dumulag. Kumadakop ka. Gustong sabihin ko pagdarating ni sa Josepina Belmonte Duran Hospital. Okay. Pigat-pikapan. Umilali. Nora na. Iyo na. Natakot ko. Ando na ko, Jimmy. Kaya ito duminulag. Natakot siya. Nanirip kaya ako. Sa madaling sa BBP, medyo saro man sa naan na medyo dinara dyan sa BRTTH, medyo bako okay. Pero refer nga ni dyan. Pero the rest, nakaruluwas na. Okay. So apat ano sumada sa record kan Josepina Belmonte Duran Hospital and kaya kumpara kan last year haros parehas sa record. Pangyari. Iba talaga nakabong. Anak mo talaga mga istorya, mga kababalagan may human interest tali. Sikripon mo ang buga awang tubo na may laog na kwitis. Ito pala, dahil man niya kayo isi na may dahil puminutok lumana 5 star. Winda. Okay, sige. Yan, BPS, ito yung mga dagdag na informasyon na lidigdi sa
Appresyaron taman ini mga nag-araga na mga nurse digdi, mga doktor. At may naroon mong nag-New Year, sinda digdi sinda nagpagservice sa mga pasyente, sa mga nag-arabot. Mapagalbag ang trabaho yan. Pero pag-service sa mga sa pagkuangkan salon. And medikasyon, pagtawag medikasyon kaning mga mga pasyente digdi. Yan tabi BP sa panginginot yan ni Natural kan Chief Doctor, may gutaman si Dr. Dominador Concepcion. Yan. Sa mga staff and nurses digdi. Yan tabi BP yan sa mga dagdag na informasyon from Josepina Belmonte Duran Hospital, Ciudad Canligao, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you po. Salamaton. Happy New Year sa Gabos. Hindi po ang lalaking hindi inuumaga. Henry Maceda po. Salamat. God is good all the time. Happy New Year. Ulok lang. Ang Diyos, mga tugang, yaon po sa tuya Gabos. Siya po handang magtabang. Siya po marahayon. Goodbye. Mabuhay. Makinig ka muna. Payong